Mae nodau yn testyn I weld yn yr Efengyl yn ôl Lyc, penod 15. Ac, adnod, un adnod yn hytrach nag adnodau, a adnod 20. Yna cododd a mynd at ei dad, a phan oedd eto ymhell I ffwrdd. Gwelodd ei dad ef, tostyriodd wrtho, rhedodd ato, a roes ei freichiau am ei wddf, a'i gysanu. A fi nôl I ddarllen yr adnodau cyn hynny. 17. Yna daeth ato ei hun a dweud faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw yn ewyn. Fe godaf ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef, ac yn erbyn di, nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab I ti, cymer fi fel un o thweision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad, a phan oedd eto ymhell I ffwrdd, gwelodd ei dad ef, tostyriodd wrtho, rhedodd ato, a roes ei freichiau am ei wddf, a'i gysanu. Fel dros yr wythnosau diwethaf hyn, I ni wedi bod yn mynd trwy y penod 15 yn Efengyl Lyc, ac ers rhai wythnosau nawr, I ni wedi bod yn edrych ar y ddameg mwyaf enwog o'r tair ddameg, sef Dameg y Mab Afradlon, neu y Mab Colledig. Ac I ni wedi cyrraedd y pwynt pwysig yn y ddameg. I ni wedi cyrraedd y pwynt allweddol yn y ddameg heno. I ni wedi gweld y mab yn codi I drad ac yn gadael y wlad bell ac yn troi nôl at ei gartref. A mae e'n sylw ni nawr yn newid, oherwydd lan at nawr, mae ein holl sylw ni wedi bod ar y mab ifanca. Ond heddi, I ni yn newid, I ni'n troi yn sylw at y tad. Ac oherwydd hynny, y mae'r cywair yn newid yn llwyr. Ac wrth gwrs, beth I ni'n gwneud wrth wneud hyn, beth I ni'n golygu yw fod ein sylw ni heddi yn symud at Dduw. Ac mae hynny'n dda I ni, oherwydd lan at nawr, mae ein sylw ni wedi bod ar bechod ac ar edifeirwch, pethau sydd yn bwysig, yn holl bwysig. Ond mewn gwirionedd maen nhw wedi bod yn ragarweiniol. Ry'n ni'n dod at y prif pwynt heno. A ry'n ni'n dod at nod y ddameg. Ni wir yn bwrw'r target yn y canon heno. Y nod. Ry'n ni moyn gwybod yn dyn ni beth fydd ymateb y tad.
Be mae'r tad yn mynd i wneud gyda'r mab yma. I ni moyn gwybod heno. Shwd un yw Duw? Shwd un yw Duw? Ac eto, rydyn ni mor ddiolchgar. Ni'n gallu cymryd yn y tal yn ni mor ddiolchgar. Bod yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw I hyd, yn dweud wrthyn ni. Yn dweud wrthyn ni'n glir. Shwd un yw I dad. Shwd un yw Duw. Mae'n fraint I ni heno. I ystyried gyda'n gilydd, I wrando gyda'n gilydd. Bod y geiriau hyn yn gyfarwydd I ni ystyried, shwd un yw Duw. Dyma sydd tu ôl i'r ddameg. Roedd y Pharisee, yr ysgrifenyddion yn grwgnach gyda'i gilydd. Am shwt oedd Iesu Grist yn ymddwyn. Ond mae Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw. Gadewch I fi ddweud wrthych chi. Shwd un yw Duw. Chi moyn gwybod shwd un yw Duw? Wy'n mynd I ddweud wrthych chi. Shwd un yw Duw. Shwd galon sydd gan Dduw. Ac felly dameg amdano fe. Dameg am Dduw yw'r dameg hon. Fe wedys I o'r blaen. I ni'n galw hi y dameg y mab y fradlon. Ond mewn gwirionedd, dylsyn ni alw'r dameg yn dameg y tad. Tosturiol. Y tad cariadus. Y tad sydd yn rhedeg. Felly dysgu am Dduw I ni fan hyn. Mae stori yn troi, fel wedi dweud, y sylw at y tad, fel mewn ffilm. Chi'n gadael y mab yma chydig, a nawr ych chi'n edrych ar y tad. A mae'r stori'n cyflymu yn dydy. Mewn un adnod, mae Iesu Grist yn wir yn cyflymu'r stori a mae'n pentyrru y berfau hyn I mewn. Berfau geiriau gweithredol, geiriau gwneud, pan I ni'n gwneud pethau. A mae yna 5 neu 6 berf yma yn yr adnod yma. Fanwelodd, efi adosturiodd, ac arredodd, ac agofleidiodd, ac agusanodd. Geiriau sydd yn cyfleu gweithgarwch Duw I ni. Mae'n werth dechrau gyda hynny, ffrindiau. Shwd un yw Duw? Mae Duw yn Dduw sydd yn weithredol tuag at I bobl. Mae Duw yn Dduw sydd yn gweithio, actif, tuag at unrhyw un sydd yn edifeiriol. Dwi ddim yn eistedd nôl ac yn ddifater tuag ato ni, os I ni'n edifeiriol. Na, mae'n llawn gweithgarwch tuag ato ni. Mae moyn mynd trwy'r berfau gyda chi yn syml iawn. A gobeithio allan ni weld yn hynny. Shwd un yw Duw. Gobeithio wir. Chymod ni ar ddydd sanctaidd. Ac bydd y moyn fel sbwylo dim byd ar y geiriau, ar y gwirioneddau hyfryd hyn. Gadewch ni fynd at y peth cyntaf. Gweld yw'r berf cyntaf fan hyn. Duw sy'n gweld yw ein Duw ni. Yw Duw yr arglwydd Iesu Grist. A phan, rhandewch, a phan oedd eto ymhell I ffwrdd. Gwelodd ei dad ef. Pan oedd ymhell, pan oedd y mab yma yn dod, yn y pellter, jyst yn rhyw sbecyn, mae'r tad yn ei weld
Doedd dim rhaid iddo fe, y mab, ddod yn agos. Doedd dim rhaid iddo ddod i drws ffrynt a chnocio ar y drws, achos pan oedd e'n mell i ffwrdd, y welodd y tad. Pam, neu sut oedd e wedi gweld? Wel, oherwydd roedd e'n edrych. Dyma'r chwilion, oedd yn glir yn y ddwy ddameg cyntaf. Chi'n cofio'r wraig yn chwilio'n ddyfal am y darn arian. Wel, dyma fe, mae'r tad hefyd yn edrych. Mae'n edrych tua'r gorwel, mae'n chwilio am ei fab. Oedd y gweision wedi anghofio am y mab. Oedd pawb arall yn y pentre wedi anghofio am y mab. Ond oedd y tad yn edrych. A phan mae'n dod, mae'n ei weld ac mae'n ei adnabod hefyd. Sut un yw Duw, ffrindiau? Wel, mae'n un sydd yn edrych. Ac mae'n un sydd yn chwilio. Ac mae'n un sydd yn ein gweld ni. A hynny pan ni'n bell i ffwrdd. Sut un yw e? Dyw e sydd yn cymryd y camau cyntaf. Does dim rhaid i ni ddod yn agos at Dduw mwyn iddo fe wneud rhywbeth. Chi'n clywed? Does dim rhaid i ni ddod yn agos at Dduw mwyn iddo fe wneud gyda ni. Does dim rhaid i ni weithredu. Does dim rhaid i ni gynnig rhyw lawer iddo fe. Does dim rhaid i ni ddod â rhywbeth trawiadol, impresif i Dduw cyn bod e'n gweld ni. Na, mae'n gweld ni pan ni'n mhell i ffwrdd. Mae hyd yn oed y gweddi wanaf. Mae'r cri lleiaf am help oddi wrth Dduw. Mae e'n gweld. Mae e'n clywed. Mae e'n ymateb. Mae'r ffydd wanaf yno ni. Mae'r hiraeth lleiaf yno ni. Yn enyn sylw Duw, mae e'n gweld pan ni'n bell i ffwrdd. Os oes rhywun jyst yn gweiddi am fyddeiant, help arglwydd, a Duw yn gweld. Yn ail, tosturi. A phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad tosturiodd wrtho. Dyma air hyfryd yna fe. Unwaith tod, ydy ddim yn air ffasiynol cyfarwydd i ni dyddi yma. Ddim yn clywed llawer am dosturi, yn sicr ni ddim yn clywed llawer am dosturi yn ein cymdeithas ni. Compassion, pity, na, does dim llawer o hwnna yn ein cymdeithas ni. Ond mae'r tad yma yn gweld a beth yw'r peth cyntaf. Y peth cyntaf sydd ynddo fe. Dig? Na. Tosturi. Mae'n teimlo drosto fe. Dyna beth yw tosturi ynddo fe. Mae'r groeg yn y llythrenol yn dweud symudwyd fyny ymysgaroedd. Chi'n gwybod beth yw'ch ymysgaroedd? Fan hyn, eich guts, a'ch bola chi, eich tu fewn chi. I ni gyd yn gwybod weithio i chi am rhyw emosiwn sydd mor gryf falle poeni am rhywbeth a mae'n effeithio'ch bola llythrenol. Chi'n bod stres a chi gael poeni am eich bol, neu chi'n nerfus iawn rhywbeth, yn ni'n dweud butterflies, chi'n cael symud am eich ymysgaroedd. Mae'r tad
yn gweld y mab a mae e'n cael ei symud yn ei am ysgaroedd e. Yna jyst rhywbeth lan fan hyn. Ond oedd rhywbeth ynddo fe. Ath i galon i mas at ei fab. Siwrt mab oedd e. Chi'n cofio anghwrtais, aniolchgar, gwrthryfelgar, gwastraffus, anfoesol, aniwiol. Dyna siwrt un oedd e. A beth yw ymateb cyntaf i dad? Tosturi. Teimlo. I galon yma mas ato fe. Teimlo'n flin drosto fe. Yn rhyfeddol yn dydi. Beidiwch colli golwg ar hynny. Chi'n gwybod, ein ni'n credu, mae'r gair yn dysgu, mae Duw yn casau pechod. A'i holl fod. Ac eto. Mae Duw yn tostyrio, yn teimlo dros bechaduriaid sydd wedi gwneud mes o bethau. Ac sydd yn edrych farhau. Yn trydydd berf, mae'r arglwydd Iesu yn rhoi yma redodd ato. Efe a redodd, felly redeg ato. A dyma'r un, ffrindiau, dyma'r un canolog. Dyma'r un mwyaf ryfedd. A mi eisiau chi feddwl gyda fi nawr. Gai apelio arnoch chi, pawb i feddwl gyda fi, tra bod fi'n esbonio hyn. Dwi'n gwybod chi'n deall redeg, ond cadwch lan gyda fi yn eich meddyliau am y ddwy funud nesaf ynglyn â hyn. Achos os newch chi, gobeithio am wneud hynny. Fe welodd y tad, iawn, ni'n deall, fe welodd e'n dod. Fe dosturiodd, gobeithio ni'n deall, fe deimlodd e dros adfyd, dros gyflwr i fab. Ond fe nath e fwy na hynny. Fe redodd e. Tuag ato fe. Nawr, mae rhaid i chi ddeall, ffrindiau. Mae rhaid i chi ddeall. Doedd dynion canol oed a hun, sydd o fod yn y beth oedd oed yn y tad yma, ddim yn redeg. Hynny yw, nid jyst bod e ddim yn arferol yn yr amser a'r diwylliant hyn, ond doedd e ddim yn dderbyniol i ddynion a menywod o ran hynny i redeg. Yn gymdeithasol, yn ddiwylliannol, doedd e ddim yn iawn i redeg. Oeddech chi'n colli eich urddas trwy redeg. Doedd e ddim yn gywir, doedd e ddim yn anrydeddus, honourable, i unrhyw un llun i redeg. Ond dyma mae Iesu Grist yn darlunio fan hyn, a mae'n elfen o'n sioc, a byddai'r gwrandawyr cyntaf yn dal y peth, y sioc yma. A syndod. Nid yn unig fod y dyn yma yn rhedeg, a bod hynny'n anarferol, ond fel fi'n dweud, nid yn unig oedd rhywbeth chwerthynllun amdano fe, achos oedd dynion ddim yn gwneud hyn, ond oedd rhywbeth dirmygus, bron yn gywilyddus am y peth, am hen dad yn rhedeg. Byddai pobl wedi dweud yr hen ffŵl dwl yn rhedeg.
A fe oedd yr un, y tad, oedd wedi'n profi'r sarhad. Fe oedd yr un oedd wedi cael ei wrthod. Ac eto, dyma'r un sydd yn rhedeg at ei fab, ffôl a drwg. Doedd dim ots ganddo fe am urddas. Doedd dim ots ganddo fe beth oedd pobl yn mynd i ddweud. Doedd dim ots ganddo fe os oedd yn mynd i ymddangos yn gywilyddus ac yn chwerthinllyd. Roedd ei fab yna ac roedd e'n rhedeg ato fe. Roedd e'n mor fach i weld ei fab. Roedd e'n bodlon derbyn y cywilydd a'r dirmig mwyn cyrraedd a chroesawu i fab a fradlon. Ni yw'r rhai, ffrindiau, sydd wedi pechu yn erbyn Duw. Ni yw'r rhai sydd wedi gwrthod Duw. Ni yw'r rhai sydd wedi troi oddi wrth Duw. Ni yw'r rhai sydd wedi sarhau Duw. Ac eto fe yw'r un. Fe, Duw. Duw yw'r un sydd yn bodlon rhedeg ato ni. Fe yw'r un sydd yn bodlon ymddangos fel petai yn gywilyddus a chymryd y sarhad, a chymryd y cywilydd o ddod atom ni. Fe yw'r un sydd yn ymestyn. Fe yw'r un sydd yn cymryd y cam cyntaf. Chi'n gweld, fe yw'r un dywysodd bobl iddo'i hun. Bod nhw wedi sarhau, mae e'n cymryd y cam cyntaf. Fe yn Iesu Grist a fodlonodd i ddod a dioddef dirmig a gwawd yn ein lle ni, fel ni wedi canu gyda'n gilydd. Fe yw'r un a fodlonodd i ddod i stabl i gael ei eni. Fath gywilydd, cael ei eni mewn stabl. Ond oedd dim ots ganddo fe. Dioddef y dirmig a'r gwawd mwyn achub pobl a fradlon. Fe yw'r un a ddioddefodd waradwydd a phoen a'r fellydd ar ganfar ifryn. Bodlon dioddef hynny. Beth mae Eseia yn dweud, dirmegedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dŵlir, ac roedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho, fel bobl yn y pentre. Wel, ysgwlwch ar yr hen dadl yna yn rhedeg i oedran a fath cywilydd i ni troi ein gwyneb oddi wrtho fe. Iesu Grist yn bodlon dioddef y dirmig. Dirmigedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Pam? Mwyn dod ag afradloniaid fel ni yn ôl. Chi'n gweld, ffrindiau, dyma'r ceisio sydd yn y ddwy ddameg cyntaf. Wedi dweud yn barod am y chwilio, ond dyma'r ceisio. Pobl yn dweud, oes dim ceisio yn yr un hyn. Mae yna ceisio. Oes. Dyma Duw yn ein ceisio ni trwy'r rhedeg yma.
ato ni. Ceisio yma sydd yn costio cymaint i Dduw. Bydde pobl yn meddwl, wel, yw tadau ddim fel hyn. Dydy tadau ddim yn ymddwyn fel hyn. Ond mae Iesu Grist yn dweud, wel, fel hyn mae Duw. Fel hyn mae Duw yn ymddwyn. Fel hyn ydw i, medde Iesu Grist. Gael ofyn i chi ffrindiau, Duw fel hyn sydd gyda chi? Mae Duw fel hyn sydd gyda chi? Duw sy'n bolon ymostwng i hun. Duw sydd yn bolon dioddef, dirmig a gwawd mwyn achub. Un fel chi. Efe Duw fel hyn sydd gyda chi aeth i'r groes o dan wawd mwyn achub chi. Ni oedd yn heiddi gwawd. Ni oedd yn heiddi'r cywirydd. Ond mae'n Duw ni'n bolon dioddau hyn mwyn ein achub ni. Does dim rhaid i ni wneud dim byd. Fe yw'r un sydd yn gwneud popeth. Fe yw'r un sydd yn rhedeg. Pan oedden ni'n mhell, medd Paul yn y darlleniad, o'r ail benod o Effesiaid, pan oedden ni'n bell, fe ddaeth ato ni. A gwneud ni'n agos trwy waed Crist. Chi'n gweld ffrindiau groes yw hyn. Dyma pa mae'r groes mor bwysig. Mae rai bobl yn dweud, wel, ys dim sôn am y groes yn hyn. Wel na, gwrs does dim sôn am y groes, mae'n jyst yn ddameg. Ond eto mae'r groes yma yn dydi. Trwy'r redeg yma, trwy'r ymostwng yma. Fe sydd yn gwneud, fe sydd yn darparu. Mae e'n dod ato ni, i'n dod â ni at Dduw. Y maflodd mewn dyn ar y llawr, medd John Williams. Y pellter oedd ryngddynt, oedd fawr. Fe'i llanwodd a'i heiddiant ei hun. Yn bedwerydd, na i gymryd y ddoi ber mwraf gyda'i gilydd. Cofleidio a chysanu. Cofleidio a chysanu. Syrthio dde'r ar ei wddf. Syrthio ar ei wddf. Y madrodd yw hwnna am dal yn rhywun. Cofleidio rhywun. Hygu rhywun. Hwna'n dda, hwna'n hyfryd. Dydy e ddim yn dal nôl o gwbl. Dydy tad ddim yn dod ato fe a wedyn yn... mae e'n ffrwnt. Na, mae e'n cyfleidio y mab hyn. Yn syth, mae e'n mynegu i'r bachgen i dosturi. Mae'n syth, mae'n mynegu i'r bachgen i gariad. I hyfrydwch i weld e. Does dim un gair o gerydd. Dim un arwydd gan y tad o gadw hyd braich. Chod, dwi ddim moyn dangos i'r bachgen o ti'n drewi. Na, mae'n cydio. Cydio ond fe. Does dim rhaid iddo fe ddweud dim byd. Actions speak louder than words. Mae'n moyn mynegu iddo fe. Trwy gydio ond fe. Mi derbyn ti nôl, mi derbyn ti nôl. Mi falch i dy weld. Ac wedyn y cysanu yma. Mae'n debyg gallech chi gyfieithu y geiriau efe a methu stopio cysanu. Mae'n cydio yno fe, mae'n cyfleidio fe, a mae'n jyst methu dal nôl
ar ei gysanu. Chi bod ddim jyst rhyw fel hyn, ond yn cysanu. Y bachgen. Dim angen iddo fe ddweud bod e'n maddau iddo fe. Roedd gweithredoedd y tad yn ddigon i berswadio'r bachgen bod yn ei dderbyn yn ôl ac yn ei groesawu. A bran yn un edifeiriol. Dyw ddim yn ei cyrraedd i ni. Dyw Dyw ddim yn danod i ni pan ni'n edifeiriol. Mae Dyw yn ein cofleidio ni fel i ni, yn ein pechod. Dyw ddim yn dweud bod mae'n rhaid i wella. Na, mae'n derbyn ni fel i ni. Dyw ddim yn dweud, wel, mae'n rhaid i mynd i gael bath gyntaf neu cawod gyntaf, a wedyn yn rhoi hwtch i ti. Na, mae'n ein derbyn ni fel i ni. A dyna beth nath Iesu Grist ar y groes. Derbyn ni fel i ni. Chi'n cofio geiriau Williams Pantycelyn yn yr emyn hyfryd hynod yma. Fe gofleidiodd. Mae rhaid bod yn meddwl am hyn, Williams. Mae rhaid bod yn meddwl am y darlun hyn. O'r tad yn cofleidio yma. Fe gofleidiodd. Fe wnaid aflan. Brwnt. Iesu Grist. Fe gofleidiodd. Fe wnaid aflan. Ble, Williams? Rhwng y ddeiar fawr a'r nen. Dyma'n meddwl. Mae'n ar y groes. Do fe'n carodd, ac fe'n cofiodd dan yr hoelion ar y pren. Beth oedd Iesu Grist yn neud ar y groes? Yn ôl y darlun yma, cofleidio eneidiau aflan, pobl aflan, derbyn, pobl brwnt, fel chi a fi, ato ei hun ar y groes. Dyma'r tad yn cofleidio ac yn cusanu. Does dim rhaid i ni fod yn berffaith cyn dod. Does dim rhaid i ni wella. Ni gallu dod fel i ni. Ac mae'n ein derbyn ni. Derbyn ni. A'n ein croesawu ni. Ac yn maddau ein beiau i ni. Gael ofyn eto, ffrindiau, a Dyw fel hyn sydd gyda chi. Dyw sydd yn gweld. Dyw sydd yn tosturio. Dyw sydd yn rhedeg. Dyw sydd yn cofleidio ac yn cusanu eich hunain. Os na heno, wel, gai apelio. I chi beth? Chi ydi farhau ac i gredu ynddo fe. Ond ydi o'n werth cael Dyw fel yma. Ond ydi o'n werth cael Dyw sydd yn rhedeg ato chi. Ac yn eich cofleidio chi. Ac yn